bonjour à tous et à tous, bonjour à tous les suiveurs et à tous les inconditionnels de Sounoubet, Sounou. Nous revoilà devant vous pour faire les pronostics d'experts avec the only one and the only one, la superstar, le double ballon d'or, le champion d'Afrique. Donc, week-end, on est au Sport Bali, aux Almadies, pour donc vraiment vous donner les pronostics gagnants de ce week-end. Donc, je vais vous laisser avec Diouf, devant vous. Donc, donner ces salutations. Mais avant beaucoup, Diouf moom tey salutation day yàgg parce que da ngay wax ak waa Ligue des Champions. parce que nga pronostic waa Real attaqué la. bu ma nuyoo les inconditionnels ak les suiveurs de Sounoubet ak ñëpp ñi nga xam ne sport moo leen tax ñu jóg di leen wax rek ne place bi ñu nekk fan la. au Sport Bali. au Sport Bali. au Sport Bali nag pour les bégayeurs comme on le dit. ñi bëgg bégay ba pare avoir du bon temps. da nga nekk si biir Saint Paradise. boo leen fii c'est la famille en plus de service et maximal et en plus magnifique. sunu parieurs yi di leen wax rek ni continuer leen di parier et waxuma ngeen ci gën li may wax lépp mais jàpp leen ci tuuti. mais waxoon naa leen ni leen City waxoon day du Real mais day bànc ci kaw. donc mes amis peuvent le témoigner man su ma ko doon seetaan dama wax ni ma sama dof mooy parier lu rëy te mooy am lu rëy. c'est ça il faut oser dans la vie quand on n'ose pas on n'est pas un champion. La preuve, pour réussir dans la vie, il te faut trois choses. Le courage, l'abnégation et l'audace. Ah, c'est ça. Donc, vous pouvez parier avec le code promo Diouf 11. Diouf 11. On est expliqué, vous partagez le code promo Diouf 11 qui va vous donc porter chance. Donc, Diouf, il y a des championnats. En week-end aussi, ça sera donc la course au titre, la course au maintien et la course à l'Europe. On est démarré par le championnat d'Angleterre, la Premier League, comme vous pouvez voir. Donc, vous avez pour avec Liverpool Aston Villa. Liverpool, comme vous pouvez voir, Aston Villa aussi. Le club de Birmingham, moi aussi, donc qui aime accrocher l'Europe. Donc, nous sommes match Liverpool, quand nous avons face à Aston Villa, on match plaisant. di dellu si rek si nga ko war a waxoon gars yi parier leen si parier leen ak Diouf 11. Diouf 11 nag xoolal loolu ku ko def ku ne maa leen ko wax man di nga gagné loolu tax ngay gagné parce que le chiffre 11 daf ko jig chiffre 11 la sol. Équipe nationale du Sénégal du jeu éliminatoire Coupe du Monde et Coupe d'Afrique le numéro 11 août sur 14. Donc pour vous dire les gars 11 donc le dit ba pare ma sol numéro 11 dem Coupe du Monde et je faisais partie de l'équipe type. Les gars kon parier leen ak Diouf 11 ngay waa xam ne si dara. Donc di wax si match bi ngeen di parier entre Liverpool ak Aston Villa. Match Liverpool Aston Villa daf may fàttali lu bëri parce que sama premier match en première ligue Aston Villa Liverpool la woon c'était à Aston Villa. Donc pour vous dire match boobu parier leen match bi nag Liverpool la du Aston Villa parier leen ci Liverpool parce que Liverpool dafa mën di def remontada finir dans les 3 premiers ou bien finir dans les 4 lu tax parce que bu finir dans les 4 dafay def 4e tour préliminaire directement 4e. Donc pour vous dire que donc enjeu bi si Liverpool la. Aston Villa aussi dafa am enjeu parce que mën na finir Europe. Donc pour vous dire que Unai Emery ngandi entraîneur Paris bàyyi na ko supporter yu Paris yi wéccu na ko donc pour vous dire tacticien nag gagné na lu ne très grand entraîneur man su may parier dama naan parier leen si Liverpool va gagner à la maison déjà et parier leen sur les buts match boobu dina am 3 buts léegi nag yéen laay bàyyi ngeen parier si ngeen xool 3 buts am na jóge mais si Liverpool dina gagner Aston Villa mais il y aura 3 voire 4 buts. Donc les gars, prenez votre chance, tentez votre chance et jouez sur le Ben match nous avons fait ça nous intéresse nous les Sénégalais. Kouyaté et Niakhaté qui jouent pour le maintien face à Arsenal qui sait que le titre est fini parce que pour la xaaree raw bu la rawee 0,5 points sax ñàkk nga ko surtout en mars avril. Donc gis nañ ne ñoom ñàkk nañ championnat bi. Nottingham Forest ils jouent pour le maintien keroog gis nañ Everton dóor ay Brentford donc noo gisee match. li may wax rek moo di match boobu Arsenal. Tout dépend du que Nottingham Forest di tegal comme intensité. Match bu nga xam ne tam mën na nekk match boo xam ne franchement les gars dañuy dire je parierai sur Arsenal. Parce que Arsenal ils vont se dire que maintenant pour sauver notre saison. On n'a qu'à faire on n'a qu'à faire plaisir à nos supporters. Mais nag ça veut rien dire parce que Nottingham Forest ils ont un avançant aujourd'hui. Qui est comme Osimhen. Théo Awoni. Qui marque but sur but. Et qui veut aller dans une équipe. Qui a envie d'aller dans un grand club. Et il est du jeu sur lui. Arsenal qui veut aujourd'hui finir sa saison en beauté. Montrer à leurs supporters qu'ils ont fait aussi leur saison. Vous ne pas tenir.
depuis le début de saison, nous avons dit City allait gagner le championnat. Arsenal, 3e ou 4e. Nous répondons à le début de saison, signé. Donc, pour vous dire pour ce match-là, signé, moi je parierais bien sur Arsenal parce qu'ils ont envie de bien finir. Voilà, ils ont envie de bien finir. Le Barça aussi aura envie de bien finir. Donc, 35e journée à 4 journées de la fin. Donc, le Barça est déjà champion. Mais d'ailleurs, Sociedad, match mondial, parce que Sociedad, c'est un grand club donc, espagnol. Le Barça va-t-il faire avec une victoire ou bien vont-ils se relâcher et Sociedad pour en profiter? Sociedad des jeux européens. Vous savez, vous avez un entraîneur pour le Fali, vous avez un entraîneur pour le Xavi, Mom, gagné avec la femme. Il a été formaté comme ça. Vous voyez ça, Xavi t'a dit, moi, je suis successeur de Guardiola. Guardiola, te xool leen bu baax bi nga mu ngi toog mooy nekk successeur du Pep Guardiola moom ak Arteta. Et pour match boobu Xavi a envie de bien finir du képp koo xam ne dafay changer et il a envie de montrer au nou camp fi ngeen ma jëlee vous m'avez fait confiance gars yi ñu bëri yaakaar na noonu pare wu ma et il gagne le titre devant un entraîneur géant Ancelotti. Donc je dirais que dina nekk match bu métti nag parce que Real Sociedad peut bien finir aussi. Ils ont des très bons joueurs. C'est une équipe chiante à jouer. Mais je dirais que je parierais sur mon équipe de cœur, que je laisserai mon cœur parler. Barça. Donc le Barça vainqueur face à la Real Sociedad. Comme nous le Xavi ne va pas lâcher, il veut montrer que c'est le roi en Espagne. Parce que, donc, au total point, ils atteignent José Mourinho, les plus de 100 points, mais quand même, ils vont s'approcher du record de José Mourinho. Donc, on va Bayern, Sadio Mané avec Leipzig. Leipzig qui joue l'Europe, le Bayern qui joue le titre. Bayern aussi, d'autres nous ne connaissent serré. 33e, 34e journée. Bayern, ils n'ont pas le droit à l'erreur. Parce que vous devez erreur, d'autres nous disent Sadio Mané face à Abou Diallo. Je vais dire déjà match pour nous regarder de jouer. Comme ça, on verra Dieu de Lyon d'abord. Et Benem bi nekk match boobu day nekk match orgueil la. Parce que am na match boo xam ni même si tu n'as rien à jouer muy Manchester United Liverpool, Everton Liverpool, Manchester City, Manchester United. am na match yoo xam ni même si tu n'as rien à jouer ay match orgueil la. Tu peux rater ta saison, mais tu n'as pas le droit de perdre ces matchs-là. Donc, muy Leipzig ak Bayern, les gars, duel de grands la. Leipzig bëggul kii gagné. Kee tamit bu bëgg tamit xale bu ndaw yi nga xam ne lépp lu judd mën nañoo gagné. Donc, je dirais que pour ce match-là, donc je parierais même sur un match nul, mais avec beaucoup de buts, mais le Bayern est favori. Ok, donc match nul, beaucoup de buts et le Bayern est favori. Donc, ça se voit que ça sera un match de très très haut niveau.